Bathethe bophela abahlali bakwaBhaca bevakalisa izimvo zabo ngendlela abachaphazeleka ngayo ngabemi bangaphandle abakweli ngongekho mthethweni bezalisa idolophu yabo. Okungethuba kubanjwe umngcelele onxamnye nabaphambukeli abangekho mthethweni ngomhla wama-30 kwinyanga yeSilimela kuwo lo umiyo, okanti omnye wabahlali uthethe wenjenje. Sisi apha eMonfrey uyabaqaphela abantwana babantu, noba unganishuta uyabaqaphela abantwana babantu abaphelela ngaseSparks. Kuthiwa masiye phaa, baye bathini andithi baye baprotect protect state. Masithi thina makanje kuyojongwa laa nto ephana eyenziwa phaa esikayaziyo. Abantwana babantu baphuma bekekela behamba ngezinye iindlela phaa ngaseSparks and phana gcwele abantu bangaphandle. So ngoku loo nto leyana ugovernment njengoba kuhuye makethi uyawulungisa uMzantsi uthini, we are not trying to ukuthi silute sithathe izinto for free. Nasizami loo nto, cha sizama ukusisa i-country ukuthi kusebenzeke ngendlela right. And enye into edale le nto, mamela i-inflation, zawuthetha nge-inflation. I-inflation rate apha eSouth Africa ifike yabethaphi, ibethe ukuthi kunabantu abanee-businesses abangatekswayo. Ukudla kwalapha mawungaye eJoburg senisuku kuyaphuma kutshone eMozambique kube kungatekswanga, meaning that njengoba we are rich in vegetarian, mamela ke ayeneli ngoku ukuthi i-country le isupporte zonke ezi-neighbor countries. Ifike ithini ke ngoba babona uba mabenyusa ukudla ukuthi kungathengwa kakhulu ukudla oku. Yingako ngoku sithi wonke umuntu makayoqala phansi angene ngokwemiqathango and kube ne-terms and condition mawungena eMzantsi ukuthi wena uphelela ntoni. Wena ungasuka apha eSouth Africa uyothengisa ijike eMozambique. Naba ii-taverns zalapha zonke zigcwele abantu baphi? Thengisa, ndiyakuxelela, zithengisa abantu bangaphandle bonke abo bantu aboteksi. Aba balapha bebetekswa ngelaa xesha bekutheni bebevule ii-taverns. Kusenjalo omnye wosomashishini kule dolophu uthi abonelisekanga indlela urhulumente achophele ngayo lo mba. Mna ndingu-Andisogqibole, usomashishini wakudala apha eMonfrey. Silapha ke namhlanje kuMashe Matshi, simile ngoku apha ngakwamantyi. Khange siphendule kwakwipetishini yokuqala, namhlanje sizodlula eyesibini. But njengoba silapha nje ibeziqhubile operations, babanjwa abantu. KuneChina apha belibanjiwe, iimpepha zalo zifojiwe, kodwa libhelwe nge-1.5 eliChina eli. Kunobhuti kaPeter Phaizantsi naye uneencwadi ezifojiweyo, uphume ngebheyili ye-1,000 apha ngaphakathi. Uthi urhulumente masithini singoosomashishini bendawo, asinandawo zokusebenzela, izitya zigcwele ezindlini, sizii-caterers, asinandawo zokuopereyithela, sivula ii-restaurant. Sikhathele ngoku, abantu bakhathele abasafuni kwakumamela. Njengoba silapha nje abantu abasafuni kwakumamela, bakhathele. Abantu bafuna amakwerekwere. In fact amakwerekwere amaSomalia, amaChina angenampepha mawahambe. Sikhathele, sifuna ukushiyeka in peace eSouth Africa, si-operate kwiivenkile zethu. Siyababona ke noomastandi aba i-ratepayers ezingathethi nabantu babo, ezibahlalisa eziyadini, abangenazimpepha. Siyabazi, urhulumente nakuyabazi, but kuba kaloku ezi zitandi zedolophu zezabantu abanemali, so asinaseyithi. Urhulumente makayijonge into yoomastandi. Ngaqhubeka. Molweni bahlali. Mna ndingumbulelo nguNcekana Ifana, ndingu-chairperson wee-workers apha eMonfrey. Ingxaki esinazo kule dolophu ngenxa yaba bantu bokufika basithathela ibhizinesi abantu bakhona, and besithathele ibhizinesi xa befika bafike bakope apha kuthi uba senza njani, siphila njani. So bathathe ngokuyenza le nto esiyenzayo sitsho sicindezeleka, sikwazi unyakaza. Umzekelo, sineshophu ezinjengooZiyaduma. OZiyaduma ngaphakathi bathengisa ukudla, bathengisa ikalika,
bathengisa iifaskoti, which is abantu bethu ngokwapha ngaphandle abathengisayo abathungayo abakwazi ukuthengisa zezi venkile. Aba bantu basipindezele, abantu bethu benza ama-chips, bona bafike bakope baqhubeke bona le business esenza bayikopa apha ukuthi seyiyonke le business. So yinhlungu yethu. Siyaya ke ngoku kuziphatha amandla sizama ukukhalaza nako law enforcement, amapolisa, immigration, siyazama uyokhalaza kubo but asifumani impendulo iphelele. As a result, xa senza le march and march bayavala xa sisiza to show uba abanazo impepha aba bantu. Immediately sidlula basale bevule emva kwethu njengangoku bavulile apha emva kwethu. Nifuna kwenzeke ntoni ke ngoku nanje ngabantu abathengisayo onokhuba lapha kwaBhaca? All in all, dadewethu, singaphatheka kakuhle xa bengahamba baphinda apho bevela khona kumazwe abo, ngoba into eyenzekayo kwaba bantu sifumanisa into yoba bathetha ngokuthi babezofunda bebezothini but ayikho into ekhombisa loo nto babebezowenza ezo zinto apho. And we are worried because abantwana bethu babulawa zii-chiefs apha eziphuma kubo. We are worried, abantu bethu bayaxhwilwa abantwana bethu ngenxa yalo mcimbi. Sinewari ngaba bantu kwezinto basenzela zona, asithi ukhona right ukhona wrong, sesifuna bahambe. And kwalento uba benzelwe amaphepha apha asiyilinde, umntu uyenzelwa kwizwe lakhe, ezweni lakhe, aze ngendlela eright esaziyo uba uzothini. So for now asidingi mntu wanephepha wangabi naphepha, we say hamba khaya. Ukanti ukhansela noQakala uphuma kumasipala wasekuhlaleni uMzimvubu wamkela uxwebhu lwamahlali esithi Mvulise ukhansela noQakala, ukhansela waseMzimvubu, ndize ndizomela uSpeaker waseMzimvubu, ukhansela Mthini. Njengoba kukhona imarch yabahlali, abahlali sizifumene izinto abakhalaza ngazo, kodwa ndiqale kwinto yoba siyithandile imatch yabo epeaceful, kungakho ziganeko ezibonakala zenzekile, qha bona baconcerned ngento yabantu abangekho documented. So loo nto umasipala njengoba babeke bayisubmitha ipetition, umasipala uyahlala ezi zinto ziyabheka ziyalandelwa, kunjalo nje kuyabonakala into yoba ebunyanisweni nakwezi venkile zabantu bokufika kuyangenwa law enforcement abheke ade adlulele nokubheka nezinto ezithengiswayo bazizinto ezisemgangathweni na. So into ke ngoku abahlali abakhala ngayo uba kukho ii-license ezikhutshwayo zikhutshwa ngumasipala, nayo loo nto sizoyichophela ngoba ke akufanelekanga uba kube khona mntu onelayisensi eyifumana kumasipala engekho semthethweni wokuba lapha eSouth Africa. Sima nabo kwelo singumasipala into yoba abantu abangekho mthethweni mabangenzelwa zinto kube ngathi ngabantu balapha ungasoba lapha, ngoba yiyo loo nto elimaza abahlali bangathandi babone uba bathathelwe imisebenzi. Yethi ke siyifuna nento yoba asirhaleli kube khona imiqhankqalazo, into emosha into zabantu, ngoba i-economy yethu ngoku iphantse iyantengantenga. So siyazinyefulela izinto ezenza into yoba zichaphazele i-economy. Ngoku ke imatshi ichithekile, umasipala uzawuqhubeka apho behleli ehlala khona ukulungisa izinto ezifunwa ngabahlali. Ezi license abantu ekuthiwa banelayisensi kodwa bengenadocument zizawunantsika, zizawulungiswa izinto, kubhekwe noba abantu abanebhizinisi apha ngabantu abanamaphepha. Loo nto leyo siyayichophela singumasipala kulaa ofisi kaSpeaker. Kukhona ke nekomiti, i-petitions committee, eziye zidile ngepetition ethe yasubmithwa kwamasipala. So zonke ke ezo zinto ke siziqwalasele singumasipala, kunjalo nje sizawubuyela back ebahlalini sisebenze kunye nabahlali. Siyacela abahlali ngale ndlela abasebenza ngayo ngase baqhubeke noba ba-operate ngale ndlela, siyincedisane ngokulungisa ilizwe lethu so that i-economy yethu izokhula ibheke phambili. Kungoku nje amehlo athe ntsho kwiziphumo zentlanganiso yabahlali kunye nomasipala okufikelela kwisisombululo zengxaki ezikhankanywe ngabahlali kuxwebhu lwezinyanzeliso zabo
ezindabeni ze-Alfredo Community Radio, ndim uYonela Thamela.